ken-awiɣ ɣer wennar umenzu n novembre i tikkelt nniḍen, ad awen-id-ssekneɣ l'image n la vidéo i d-newwi s ttawil n télécabine, anda d-isbin wennar yecbeḥ nezzeh. Donc, nniɣ-as ad d-nawi fell-as awal. Tamezwarut, atah tteswira i d-newwi akkagi, ad nwali, bien sûr, ula d la vidéo, une petite vidéo i d-wwiɣ dihina, yiwet la vidéo icebḥen i d-iskanayen, bien sûr, annar umenzu n novembre, belli beddlen-as la pelouse, donc ad t-id-nwali, ma tebɣam, ad t-id-nwali akkagi. Voilà. Hatah, akka tettwalim dakini, d annar umenzu n novembre, beddlen-as, beddlen les bois, kullec heggan, trasin, normalement kullec ihegga akken iwata bac ad turar la JSK deg-s, wa ad tebdu leqdic-is deg-s, voilà, d aya i nezmer ad t-id-nini. D acu kan, ad d-smektiɣ kan, ad d-smektiɣ belli, surfet-iyi, ad d-smektiɣ kan belli annar umenzu n novembre, surfet-iyi. Voilà, surfet-iyi. Ay, ay, ay. Surfet-iyi, dqiqa, dqiqa. Axaṭer ur d-tteffɣen ara les annonces-ina i d-itteddun dihina. Donc, nniɣ-awen annar umenzu n novembre, tefka-yas ddewla azal 42 ticcert 9 imelyaren n ṣṣuntim bac ad s-tɛiwed la pelouse synthétique-nni, u diɣenni dernière génération, u ad s-texdem un écran géant d leḥwayeǧ nniḍen. D acu kan, neẓra-d yiwen ubrid, yiwen ubrid i d-teḍra. Il faut pas généraliser, ima ahat ass-nni yella kra au niveau de Sonelgaz, asmi telɛeb yiwen ubrid la JSK d yiwet n terbaɛt n Tefriqt, truḥ trisiti. Truḥ, iruḥ l'éclairage. Iruḥ l'éclairage, akken ur ilaq ara ad d-iḍerru i wennar umenzu n novembre. Balak d aya i yeǧǧan la CAF ur tessélectionne ara annar umenzu n novembre bac ad d-ilint deg-s les compétitions africaines. Yezmer lḥal d aya, u ad t-id-iniɣ kan akka, parce que cfiɣ-as-id, am ass-akini, nella dinna, lliɣ i le terrain, truḥ akkagi, truḥ, iruḥ l'éclairage, truḥ trisiti, akka s-neqqar nekkni, truḥ trisiti, donc ayenni ur ilaq ara ad d-yeḍru, voilà. Donc, ma d ayen nniḍen, normalement, annar umenzu n novembre, ma tebɣam kan ad ken-id-smektiɣ i lweqt i yefteḥ, d aqdim, d aqdim, terbeḥ la JSK acḥal i tewwi les titres, deg mi i tetturar dinna. Inaugurant neɣ fetḥent ass n 12 meɣres 1978, anda d-llant des festivités sportives, yettabaɛ yiwen l'office du parc i s-qqaren Omnisport de la Wilaya, mačči n la JSK, la JSK tessexdam-it. Tessexdam-it ur tettxelliṣ, tkerru. Surfet-iyi. L'office akini yesɛa une piscine, tezga-d rrif n Ɛemrawa, tesɛa snat ṣṣalat nniḍen, uheggi, akked les terrains de jeu i yellan. Ad d-nini kan annar umenzu n novembre mačči ḥaca win n JSK i yellan, qwan inurar iwumi qqaren amenzu n novembre. Yella annar n Lḥerrac zman, mazal ar tura di Muḥemmadiya, qqaren-as annar umenzu n novembre. Yella wennar i d-izgan di Xencla, deg umkan imi qqaren Ssiɣa, akken diɣenni yella deg wennar di Batna iwumi qqaren annar umenzu n novembre. Voilà, annar umenzu n novembre anda i terbeḥ la JSK aṭas aṭas n leḥwayeǧ. Uqbel ayakini aṭas les titres, nniɣ-d leḥwayeǧ, ssawaleɣ ad ɛeddiɣ ɣer le sujet nniḍen. Uqbel aya, tetturar la JSK deg unnar umenzu n novembre, d winni d stade historique-ines, i yettwabnan deg useggas 1920, yettawi unnar Ukil Remḍan 5000 n yemdanen, d annar tɣiwant n Tizi Wezzu, yebna-t neɣ ixdem-it, yeddisin-it, neɣ qqaren-as uqbel annar Arsène Weizmann. Daɣen wawakini, d acu, mbeɛd imi testaqel tmurt, semman-as s yisem n Ukil Remḍan, d yiwen umyurar n la JSK aqdim, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u diɣenni d ccahid, d ameɣras, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, xedmen-as le tartan melmi, en 2009, voilà, tetturar deg-s la CRBTO neɣ la STO, imi qqaren zik-nni, akka i s-qqaren la STO, tura teqqel CRBTO. Voilà d acu i bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ ɣef unnar umenzu n novembre. Akk diɣenni annar n Ukil Remḍan i icudden ɣer umezruy n la JSK. Tura yetteddu-d wunnar n Buxalfa, 50000 imekwan, d yiwen wunnar asmi ara ifak ad yuɣal c'est un bijou, ad yecbiḥ mliḥ. Ad wen-id-fkeɣ tura une illustration amek yezmer ad yuɣal, ad twalim belli ad yuɣal d annar lɛali i la JSK, i tmurt-nneɣ akkit. Voilà, dɣa ad nɛeddi directement ɣur-s, ass-akini iceyyeɛ-iyi-d tteswira-yakini Mass Ḥusin Slimani, dihina di Nantes, di Nantes, teẓram Nantes, les Canaries ula d nutni, iceyyeɛ-iyi-d tteswira-yakini anda yerza bac ad iḥḍer lmatch neɣ timlilit tis snat, tilɣuɣa n tmurt n Fransa, anda texdem match nul Nantes akked Lille, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, iceyyeɛ-iyi-d tteswira-kini i tettwalim dakini, yewwi-d awal ɣef, yewwi-d awal yid-i, steqsaɣ-t amek dihina, yenna-d ruḥeɣ, yenna-d nekkini xedmeɣ un abonnement dihina deg unnar-akini n Nantes. Donc, yettxelliṣ, yenna-d ttxelliṣeɣ 200 euros i useggas. Yenna-d ttxelliṣeɣ 200 euros i useggas, yenna-d ad ruḥeɣ ar dinna, kullec yettɛedday akken iwata. Ad wen-d-sekneɣ tteswira complète, akka ad tt-id-twalim dakini, ad kkseɣ iman-iw ur d-tettwalim ara. Voilà, d netta i d-yeṭṭfen tteswira-kini. Iruḥ ar dinna, yesɛa 73 iseggasen di leɛmer-is, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, Mass Ḥusin Slimani. Donc, tettwalim akkagi amek yecbeḥ unnar-akini, d acu diɣenni ula dihina, imferǧen, mačči ma yella ulac une clôture n barbelé d winnat, à la première occasion ad kecmen, xaṭi dihina tturaren, win irebḥen yerbeḥ, win ixesren ixser, u xlaṣ, amenɛac, amenɛac, anɛic, akkagi ad d-nwali tiqsiḍin akka am tikini ad d-ilint. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, donc, nettmenni, bien sûr, ad neḥḍer annar-akini n Buxalfa ad ifak, ad yili yecbeḥ, anda ad ilin les abonnements, anda ad terbeḥ la JSK, ad terbeḥ tmurt fell-as, d aya i nettmenni merra. Nettkemmil di leqdic-nneɣ, ad d-nawi isallen nniḍen i d-mazal.